Azordi vandredi le 13 zanvie 2023, enn plezir pou retrouv ou pou linformasion an kreol. Nou get bann tit. Pri petrol ek diesel res parey, minis komers inn intervenir pou mintenir pri karbiran alors ki deor pri inn monte. Desizion ki'nn pran par Petroleum Pricing Committee yer, bann explikasion dan enn ti moman. Meteo Vacoas pou emet bann biltin spesial pou bann avertisman gro lapli. Obzektif, amelior sistem alert dan Moris pandan move tan. Moris ena enn de bann meyer laboratwar dan Lafrik pou detekte bann varyan ek sou-varyan COVID-19, selon l'OMS. An desam 2022, inn detekte 10 ka sou-varyan Omicron XBB, XBB.1 dan pei. Ek deor, dekouvert pli gran minn metal rar dan Lerop, enn sit avek plis ki 1 milion tonn metal, li trouv dan Laswed. Madam, misie, bonswar. Minis Komers inn servi so prerogativ pou ki pena okenn ogmantasion pri lesans ek diesel, malgre ki Petroleum Pricing Committee inn rekomann enn ogmantasion pri. PPC ti konsider pri baril a linternasional, to de sanz ek defisit dan Price Stabilization Account pou rekomann sa ogmantasion la. Pri diesel ti bizin ogmante par 10%, me ofinal li res parey, setadir 54 roupi 55 par lit ek lesans 74 roupi 10. Le point. Pri lesans ek pri diesel pe res insanze malgre larekomandasion Petroleum Pricing Committee pou ogmant pri diesel de 10%. Bann klian aste plis le diesel ki lesans dan Moris, selon la State Trading Corporation. Nou finn gagn kelke reaksion de bann otomobilis se vandredi apremidi. Bien kontan ki pa'nn ogmant diesel par 10% ankor. Kapav travay. Par zour enn bis soufre diesel, li lor 3000 roupi. Mo remersie gouvernman pou sa, ki pa'nn ogmant li plis ki sa. Mo'nn tande miting dan MBC ki diesel pa'nn monte. E nou, nou servi diesel, nou. Sak de zour nou bizin ranpli tank pou nou roule antie lil. Bien kontan ki lil Moris, bann la pa'nn ogmant li. Le PPC finn baz li lor enn Price Stabilization Account ki an defisit de 4,4 miliar roupi, lavaler di dolar amerikin ki pe kout plis ki 45 roupi, ek le pri de referans pou enn baril diesel a plis ki 115 dolar pou period oktob a desam 2022. Me kontrerman a lapropozision di PPC, minis Komers finn mintenir bann pri de sa bann karbiran la a zot nivo aktiel an aplikan le regleman 2011 pou laproteksion de konsomater. Premierman, an se ki konsern lesans, avek bann sif ki nou'nn donn li, lor seki pase lor marse mondial, ek sa ki pou pase dan lavenir, li'nn deside ki li pa pou sanz, selon bann dispozision lalwa, pa pou sanz pri lesans. An se ki konsern diesel, le PPC inn deside ki, avek bann sif ki nou'nn donn li, bizin ogmant donk le pri par 10%. Li'nn fer sa de rekomandasion la ki nou'nn amenn kot minis. Le minis, li, dan so sazes, inn deside ki nou pa kapav ogmant pri diesel. Donk, li'nn disapprove, kouma nou dir an angle, li'nn disapprove sa desizion la. Le rezilta, se ke le pri di diesel inn res le mem. La STC dir li pe kontigne swiv levolision de se prodwi lor marse internasional ainsi ki valer dolar amerikin, an esperan enn sertenn ameliorasion dan le Price Stabilization Account a lavenir. Stasion Meteo Vacoas pou emet dezorme bann biltin spesial pou bann avertisman gro lapli. Sa form parti dan Mauritius Meteorological Services Warning Regulations 2023. Lobzektif, se sirtou pou amelior sistem alert dan Moris kan ena move letan. Explikasion avek Raj Boniadi, direkter par interim Stasion Meteo Vacoas. Biltin fort pli pou an trwa faz. Donk, nou pena enn watch pou indike ke, vwala, piblik, nou inform piblik ke nou ena enn bann niaz ase aktiv ki pe apros Moris, oubien Rodrig, oubien Agalega, oubien Sin Brandon. Kan nou koumans trouve ke, vwala, sa bann niaz la, li aktiv dan nou bann remote sensing equipment ki nou ena, par exanp, radar, foto satelit e tou sa, kan nou trouve ki li ase aktiv pou gagn bann gros pli, lerla nou pou met warning. Donk, se sa, heavy rain warning. Nou pou koumans lerla anrezistre 25 milimet de pli pandan demi er. Sa se le kriter de gros pli. Mintnan, ofiramezir lapli la pou tonbe, li pou ariv enn staz kot li pou depas le sey de 100 milimet. Lerla nou pou dir ke se torrential rain warning ki an viger. Ler kan nou trouve ki bann lapli la inn fini dekale, pa pou ena lapli, nou pa pe expect bann bann niaz aktif ki pou vini, lerla nou anlev le torrential rain warning. Sa fer 280 banane ki bato Saint Géran inn fer nofraz dan lamer Poudre d'Or. Enn dram kot preske 200 dimoun ti mor. Enn group arkeolog inn al sir plas nofraz la azordi pou restitie sa sit la. Reportaz. Qui est une copie d'un fer trouvé dans des travaux archéologiques que nous avons faits au Portugal. Sak obze ki finn trouve lor sa sit la, li enn sours zistwar divan lizie Jean-Yves Blot. Lexper an arkeolozi naval devwal nou isi enn brasle ki enn kopi restitie depi Portigal. Nous pensons que ce sont des fers de ce type qui étaient présents à bord du Saint-Géran pour chaque prisonnier. Donc on parle d'une prison, on parle d'une vision d'horreur si l'on veut. Mais sur le plan scientifique et archéologique, ce témoignage peut exister, a de grandes chances d'exister encore sous le corail. Ça, c'est une pièce de patrimoine qui reste à trouver. Cet objet que je vais remettre à l'université officiellement dans quelques jours, c'est un outil de travail de laboratoire. C'est une copie qui a été faite pour pouvoir calibrer les instruments de recherche dans la deuxième phase des recherches qui reste à terminer. Le Saint-Géran de la Compagnie des Indes, li ti preske o term so vwayaz lorski dram la arive a la Passe des Citronniers, anfas Poudre d'Or. Ti 3 er dimatin dan lanwit 17 o 18 out 1744. 278 lane pli tar, kifer nou interes nou ankor a sa nofraz la? L'idée, c'est essentiellement de développer des instruments et des méthodes qui s'appliquent à ce site en particulier, dans l'espoir qu'il puisse un jour avoir un statut de protection. Parce que ce site fait partie du patrimoine national mauricien et nécessite une protection. Mais avant que cette protection entre en vigueur, il y a une recherche à terminer, et cette recherche concerne la partie la plus discrète, la plus mystérieuse, si j'ose dire, c'est la présence de signatures magnétiques, je dis bien signatures magnétiques, associées à la présence de 30 prisonniers africains embarqués avec le statut d'esclave au Sénégal, qui sont tous morts dans le naufrage, et dont la seule trace que nous pouvons espérer trouver pour eux, et qui fait partie du patrimoine mauricien dans le corail sous la mer, ce sont des fers, des fers que les prisonniers portaient aux pieds. Le Saint-Géran finn inspir fiksion Paul et Virginie. Pandan lontan, limaziner nofraz finn konstrir lor le reel. Le navir ti pe amenn a Lil de Frans bann marsandiz ek bann pies de mone. An paralel a sa dram imin la, le nofraz finn mark lekonomi de lakoloni. An semin, letan zot vinn a Moris, e pou ena enn erer de navigasion. Setadir ke parmi lekipaz, ti ena bann ki ti malad. E donk, lekipaz desid pou fer, kouma dir, aret a labe de Baie du Tombeau. Me finalman, zot inn apros tro pre de resif. Ti ena egalman bann pasaze ki ti, kouma dir, pe vinn a Lil de Frans, setadir a Moris, e sertin a Lil Bourbon a kote. Il y a très peu de sites comme le Saint-Géran qui ont eu la loupe d'un écrivain qui arrive sur les lieux 25 ans après, mais avec l'oreille et la main d'un écrivain, et qui va capter des mémoires qui, normalement, passent complètement, c'est une métaphore, mais c'est un incendie, tout brûle, il reste plus rien. Or là, à cause du roman, grâce à l'écrivain, cette mémoire, sous forme de fiction, a été transmise jusqu'à aujourd'hui. Et n'oubliez pas que Bernard Saint-Pierre, pas dans le roman lui-même, ou peut-être dans des préfaces de certaines éditions, le dit : « Attendez, je n'ai rien inventé. J'ai juste changé deux, trois petites choses. J'ai changé la date. » De retour sur les lieux, lekip bann serser morisien ek etranze, mene par Jean-Yves Blot, zot anvi ankor restitie le reel du site. Dan sa lavantir, akote bann serser etranze, enn lekip Departman Biolozi Marinn Liniversite Moris anket bann sekre mitik Saint-Géran. Plis ki 72 000 marsandiz ilegal ek imitasion inn sezi dan ladwann par MRA lane dernier. Se enn valer 9 milion roupi. Kantite lartik ki'nn sezi inn ogmante avek 42 000 lartik plis ki 2021. Ena linz, soulie, medsinn ek osi pies otomobil. Bann dimoun ki inport sa bann lartik la, zot riske bann lamann par milion roupi. Se dan sa antrepo la dan Mer Rouge ki stok bann marsandiz ki sezi par ladwann. Trwa tip marsandiz sezi par bann lotorite: bann ki pa konform a bann regleman, interdi ou kontrefe. Sa bann prodwi la zot klasifie an plizier kategori. Parmi bann vetman, bann sosir ek sak de mark, bann pies veikil e mem bann medikaman. Nou ena enn sistem, nou servi enn risk management package. Nou kapav sible bann consignment ki nou sispekte ki ena bann branded goods ladan. Nou ena bann sif mem ki montre ki ena boukou marsandiz kontrefe dan lepase ti pe sort Lasinn, me mintnan la, nou koumans gagn bann nouvo plas kot li pe sorti, kouma Latirki, ena bann pei Eastern Europe osi. Non selman variete bann prodwi ki finn sezi pe ogmante, me osi so nonb. An 2022, Mauritius Revenue Authority ti sezi plis ki 72 000 lartik dan enn valer ki depas 9 milion roupi. Li reprezant enn ogmantasion de plis ki 42 000 obze par rapor a lane 2021, kot anviron 30 000 prodwi dan enn valer 3,3 milion roupi ti sezi. Departman Dwann, li zwe enn rol inportan dan lalit kont kontrefason ek pirataz. An 2017, ti pran bann dispozision dan sa kontex la. Nou pibliye lalis tou bann trademark ki proteze, nou pibliye li dan website MRA, piblik, inportater, exportater, kourtie, ninport kisannla, li gagn akse avek sa website la. Enn fwa ki ladwann pou gagn bann prodwi la at border oubien inland, zot pou detain, lerla zot pou inform bann right holder, e right holder, li ena 10 working days pou li kapav rant enn case kont inportater, exportater oubien propriyeter laboutik oubien magazin kot pe vande. Apart sezi bann lartik, bann inportater malonet riske bann lamann de plizier milion roupi si trouv zot koupab. An se ki konsern bann marsandiz ki finn sezi, zot detri sak 2 mwa. Bann zenn delege morisien ek de akonpagnater pou partisip dan Youth Exchange Programme dan Lenn ziska le 29 zanvie. Inn seleksionn sa bann zenn la apre bann lexamen. Zot pou pran lavion ver Lenn sa dimans la ek azordi zot ti dan Côte d'Or pou enn seremoni. Sa bann zenn la ena lokazion viv enn lexperyans inik dan Lenn. Zot pou reprezant Moris dan diferan aktivite sou lezid National Cadet Corps de la Grande Péninsule, depi le 16 ziska le 29 zanvie. Sa bann garson ek tifi de 18 a 22 an la, zot finn pas par enn exersis seleksion atraver Haut Commissariat Lenn dan Moris. Selection process ti pas ase vit, ti an peryod de desam. Ti ena enn seri de bann multiple choice questions, enn exam questionnaire ki nou ti al fer a MGI. E swit a sa, 10 garson selekte e 10 fi selekte. Epi nou al fer enn antretien o minister du Youth Empowerment. Epi alafin, sink garson e sink fi selekte. Kan mo'nn kone ki mo'nn selekte, mo ti vreman tre, tre fier, tre, tre erez de pouvoir reprezant mon pei une nouvelle fois, parski an 2018, mo ti enn Global Ambassador US pou enn kan scout. Les jeunes, nous sommes habitués à to study, mais là, on part to learn. Donc, I hope to have an incredible experience there. Se pou deziem lane konsekitiv ki Moris partisip a sa Youth Exchange Programme la. Lor de prezantasion ofisiel, bann intervenan, don bann minis Alan Ganoo ek Stéphane Toussaint, finn notaman met laksan lor bann relasion kordial a plizier nivo ant nou pei ek Lenn. Zot finn osi demann a bann zenn sezi sa loportinite la. Sertennman ki sa experyans ki zot pou gagne la, pou ed zot grandi, pou donn zot bann diferan experyans de lavi. Enn vizit anrisisant pou sa bann zenn la ki pou ena lokazion rankontre bann ot personalite indienn ek form parti osi Prime Minister's Rally. Zot pou rankontre egalman bann delege lezot pei. Film Angie the Legend, ki'nn sorti Zwiye lane dernier, pe vinn popiler mondialman. Se enn film 52 minit pou onor zokey Nooresh Juglall, ki ti fer enn sit fatal dan Champ de Mars an Me 2021. Sa film la inn gagn bann award dan Lamerik semenn dernie, kouma pou trouve dan sa reportaz la. C'est parti pour la course principale avec Virtue Kamadeva bien parti. Ensuite, on retrouve Golden Tractor, Rule the Night qui est en queue de peloton avec Rob Roy qui va Sa zour fatidik la finn mark lafin so karyer, me pa so zistwar. Memwar Nooresh Juglall pe kontigne atraver enn film. O nivo internasional, Angie the Legend finn dekros bann nonbre trofe, parmi meyer akter kote anfan. Pa, kan mo vinn gran, mo esi mo pou mont seval. Dan New York, sa film la finn osi gagn le tit de meyer biografi. Pou komanter bann ziri an New York, ti extra. Bann la ti bien kontan e emosione. Osi a Cannes, bann la bien apresie le film. Sada approached me with regard to helping participate in Angie the Legend and help bring it to life. So I did, and I became involved at a very early stage. And once I saw the final production, I decided again that I wanted to support Sada and Desiree and also raise the profile of filmmaking in Mauritius around the world. And I look forward to continuing to promote and assist the film industry of Mauritius reach that international acclaim that it deserves. Pandan kat festival internasional, sa film la finn gagn sink trofe, parmi International Narrative Feature, Best Biography Feature Film, Award of Recognition, Best Biographical Film ek Best Child Actor. Sa bann festival la finn fer dan Bhoutan, Cannes ek Etazini. Sa fer nou enormeman plezir. E si ou imazine azordi, bann Morisien pe prime an Amerik, sa fer extra plezir e nou fier nou Morisien, nou fier nou pei. Film la inn zwe Moris, e la nou fek zwe sa yer a Indore, dan Lenn. E nou pe pans pou zwe film la osi an Afrik di Sid e an Frans. Grimper au sommet. Konsi avek soutien Mauritius Film Development Corporation, Angie the Legend pe exekit lor lasenn internasional enn tour de piste exsepsionel. E pwi sa nouvel la lor Covid ki mo ti pe dir ou dan tit, inn detekte 10 ka sou varyan Omicron XBB, XBB.1 dan Moris ant le 6 a le 12 desam, selon reprezantant l'OMS dan Moris, Dokter Anne-Marie Ancia. Moris konsidere kouma enn de bann meyer pei dan Lafrik pou detekte Covid-19 ek osi so bann sou-varyan. Mo rapel ou ki laboratwar sekansaz dan Candos ramas 200 esantiyon sak mwa pou detekte sa viris la ek osi so bann varyan. Ou pou gagn plis detay lor la 7h30 dan linformasion an franse lor MBCN. Aletranze, dan lenor Laswed, inn dekouver plis ki 1 milion tonn metal rar. Anons fet par group minie Elcab, se pli gran minn metal rar dan Lerop. Enn bon nouvel pou kontinan, alor ki Lerop pe anvi diversifie so bann aprovizionnman ek insi depann mwins lor Lasinn. Sa pou pran ant 10 ek 15 an avan ki bann la koumans explwat sa minn la. Nou get meteo, sitiasion zeneral. Ena enn divan leze ek modere lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, apre inpe lapli dan lasware, pou fer esansielman bo tan pandan lanwit ek dime gramatin. Letan pou mi kouver pandan lazourne demin avek bann lapli okazionel lor bann oter. Tanperatir maksimal pou varye ant 26 ek 28 degre Celsius lor plato santral ek ant 30 ek 33 degre Celsius lor litoral. Pou ena divan depi lest ant 10 ek 20 kilomet par er. Lamer pou azite andeor brizan avek vag 2 met depi sidwes. Soley pou leve dime 5h41 ek kouse soley 18h55. Linformasion fini isi. Mersi pou latansion, madam, misie. Bonn sware e bon wikenn.